Governu liuhusi Ministériu Finansas, Diresaun Jerál i Jestaun Patrimóniu Estadu, forma ekipa hodi halo monitorizasaun no fiskalizasaun konjuntu. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu, Januário da Gama, iha salaun auditóriu Ministériu Finansas, kuarta ne'e. Nia hateten, sesaun traballu ne'e importante, tanba atu hakat ba eleisaun parlamentár. Nia afirma liuhusi sorumutu ne'e, oinsá bele kontrolu movimentu viaturas Estadu nian. Sesaun de traballu ida ohin, hanesan sesaun ida ke importante, tanba la'ós de'it tanba iha ámbitu atividade eleisaun parlamentár nian, atu bele halo kontrolu ida ne'ebé rigorozu ba iha movimentu veíkulu Estadu ninian. Maibé, ho aprovasaun Dekretu-Lei númeru 80/2022, kona-ba regulamentu veíkulu Estadu, ne'ebé halo alterasaun husi Dekretu-Lei númeru 8/2003, kona-ba atribuisoens no uzu de veíkulu Estadu nian. Iha fatin hanesan, Xefe Gabinete Ministériu Finansas hanesan reprezentante Vise-Ministru Álvaro Marçal dehan, implementasaun programa ne'e di'ak, nune'e funsionáriu sira labele utiliza sasán Estadu. Nia hateten liuhusi regulamentu Estadu nian atu enkoraja responsabilidade no akontabilidade iha utilizasaun, bele kontribui despeza operasionál no utilizasaun veíkulus Estadu nian. Madalena Horta, STL News.